sebuah padang lepas, lautan rumput hijau merentang sampai ke kaki langit. Cakrawala terbuka, berdandan biru medok, terang benderang memancarkan damai. Bunga-bunga semak liar bergetar di kibas angin yang ramah dari penjajahan ribuan kilometer. Hidup terasa tentram, pekik burung yang menoreh angkasa, merambat panjang, memasuki telinga hewan-hewan yang mencari makan tanpa ketakutan. Barangkali itu hanya lamunan, tapi damai yang sayup memang. Meletupkan keindahan untuk meredam cemas yang kia hari tambah gila dalam kehidupan buas bumi. Perang berkecambukan di mana-mana. Api menjilat seantero wilayah. Tak terkecuali mimpi yang indah, pupus sudah, ludas dijilat hangus. Para pemburu damai mencium bau darah, lalu tiba-tiba saja menghentakkan kaki dan berteriak garang. Serang, terjang. Mula-mula hanya telinga-telinga rusak yang bergetar. Lalu serangga-serangga kecil menggertakkan sayap, mencoba luput tapi lambat. Ratusan ribu bahkan berjuta-juta sepatu menampak hentak ke atas keheningan, memuntahkan wajah yang sudah tanpa wajah. Semuanya bagaikan terhisap oleh magnet raksasa yang dipancarkan dari dia yang akan menyampaikan orasi. Gagasan perdamaian baru. Dalam sekejap mata, padang yang terbatas itu sudah tak punya ruang lagi. Di mana-mana wajah manusia yang kosong, memandang ke atas altar, kepala-kepala mendongak seperti mau lepas dari leher. Ketika seorang orator naik untuk berbicara, pekik sorak, gemuruh, mengeluh-eluh, semua mata nyalang membidik ke depan. Dengan wajah sebersih bocah, nyaris tanpa dosa, pemimpin itu berdiri di depan massa. Ia bagaikan sebatang pohon mengkudu dengan daun-daun yang gembur berwarna hijau rimba, menjanjikan penawaran bagi 1000 macam penyakit. Matanya tak adem membuat matahari tersipu, lalu menghindar ke balik awan-awan tipis, membiarkan peristiwa itu lewat sendirian dengan kodratnya. Ketika pemimpin itu mengangkat tangannya, seluruh padang mendadak mati. Tak ada lagi yang berani bertepuk dan berbicara. Bahkan bernapas pun ditahan, takut mengganggu ucapannya. Hari ini kita berkumpul di sini menyatukan tekad kita untuk menyerukan kepada seluruh dunia, kepada seluruh umat manusia, kepada saudara-saudaraku di 5 benua, atau di mana saja kini kau berada. Sadarilah, dunia berada di dalam bahaya. Kita semua sedang di tebing keruntuhan. Bangkitlah, saudaraku, waspada. Bangunkan dirimu untuk menyongsong dunia yang lebih baik, yang lebih damai, yang lebih sejahtera, dan lebih bahagia. Dengarkan suaraku sebagai wakil dari hasrat batinmu yang mengharapkan masa depan yang lebih damai. Di masa lalu, seorang yang sangat besar dan berjasa
Luhur jiwa dan mulia, perbuatannya telah mengucapkan sebuah tonggak yang sampai kini menjadi kajian dunia. Kata beliau, perang adalah alat yang berguna untuk memelihara perdamaian dunia. Senjata, kekuasaan, pembunuhan diperlukan untuk membuat manusia takut kehilangan damai. Sehingga ia akan senantiasa memuja, memeluk, dan mengupayakan perdamaian sepanjang hidupnya. Perang adalah anjing penjaga perdamaian. Perang adalah benteng terakhir perdamaian. Tapi itu dulu, ratusan tahun lalu, ketika kita semua masih lugu, ketika banyak orang belum tahu. Sekarang aku sangsi. Aku bertanya kepada diriku, sebab aku tidak bisa lagi bertanya kepada beliau. Lihatlah kenyataan di atas dunia ini. Perang di mana-mana tidak hanya membunuh para serdadu, tidak hanya melukai orang-orang bersenjata yang berperang. Perang zaman sekarang lebih banyak lagi melukai, membunuh rakyat sipil, anak-anak, orang tua, dan khususnya para wanita. Betul tidak? Sekali, seandainya beliau tokoh sejarah dunia yang besar itu sempat melihat betapa kejamnya perang, betapa buasnya perang, betapa beringasnya, biadabnya pertempuran. Aku yakin beliau tidak sampai ke hati mengucapkan apa yang sebenarnya, apa yang sudah digarisbawahkannya, dan menjadi panutan manusia untuk membenarkan peperangan. Perang ternyata bukanlah anjing gembala penjaga perdamaian, melainkan anjing-anjing serigala liar yang kelaparan, yang membunuh umat manusia lebih cepat dan lebih keji. Perang adalah binatang buas yang menghancurkan perdamaian. Tidak. Perang dan damai dua wajah dalam satu mata uang. Perang untuk damai hanya lewat perang. Mereka menjual peperangan di seluruh dunia seperti narkoba. Semua orang mabuk akan berperang. Kaulah muda-mudi yang beringas. Perang adalah perang. Damai adalah damai. Perang dan damai mutlak bermusuhan, bertolak belakang, memiliki visi yang berbeda. Perang adalah perang, damai adalah damai. Perang adalah damai, damai adalah perang. Perang dan damai dua kubu yang selalu bersatu. Perang dan damai adalah dua kubu yang selalu bersatu. Salah. Perang adalah perang, damai adalah damai. Perang tidak akan pernah bersatu. Satu kubu yang selalu bersekutu. Sontoloyo, siapa kamu? Kemari. Apa kamu bilang kurcaci? Perang adalah perang, damai adalah damai. Perang dan damai dua kutub yang haram bersatu. Dua kutub yang selalu bersatu. Bego. Bagaimana bisa bersatu kalau tidak pernah bertemu? Lalu bersatu. Tidak. Satu. Tidak pernah bersatu.
brengsek. Tiba-tiba sang pemimpin menghunus senjata, membidik kepala pelajar. Si Kanjeng itu gemetar takut, terkentut-kentut dan ngompol, bahkan beol. Tapi mulutnya terus berkuar memuntahkan indoktrinasi di sekolah, bahkan kemerdekaan. Perang dan damai dua kutub yang selalu bersekutu, selalu terpadu, selalu. Dor, dor, dor. 3 kali, 2 kali lagi. Dor, dor. Mencabik padang damai yang hening itu, membuat tiba-tiba terasa amat kosong, bahkan terlalu blok. Pemimpin meniup asap dari lob senjatanya, lalu menyimpannya kembali ke dalam orasi damainya. Kemudian ia menarik napas panjang, seakan-akan membantahkan sebuah peristiwa brutal yang muncul dari orasinya. Beberapa detik kemudian, suaranya terdengar lebih lantang. Saudara-saudaraku, sadarlah. Dunia dalam bahaya atas nama apapun. Sekali lagi dan 1000 kali lagi atas nama apapun. Perang akan memusnahkan segalanya, tak terkecuali akan memusnahkan yang di atas namakannya. Jadi bangkitlah sebelum terlambat. Mengaum dengan keras. Perang adalah perang, damai adalah damai. Perang dan damai, dua kutub yang tidak boleh bertemu. Ulurkan tanganmu, pegang tanganku. Bersama-sama kita songsong dunia baru dan pemahaman baru. Damai lewat peperangan adalah damai palsu. Perang demi menegakkan perdamaian adalah jurang kehancuran. Damai lewat pembunuhan adalah kebiadaban. Damai lewat kekerasan adalah kesesatan. Damai lewat lautan adalah kebencian. Damai tanpa kemenangan. Damai tanpa kekalahan. Damai abadi, perang mati. Masa tak bisa lagi membunuh diri? Semuanya memiliki misteri. Damai abadi, perang mati. Perang mati, damai abadi. Damai abadi, perang mati. Suara itu terlontar, memenuhi padang, menghentak-hentak menggapai matahari. Lalu pemimpin itu turun, berjalan menembus padang ke kaki langit. Semua mengikuti bagaikan sebuah sungai raksasa, mengalir sambil bernyanyi dengan gembira. Damai tanpa senjata, damai tanpa darah, damai tanpa kekerasan, damai tanpa kekejaman, damai tanpa pembunuhan, damai tanpa peperangan, damai abadi, perang mati. Damai abadi, perang mati. Damai abadi, perang mati. Perlahan-lahan, padang itu kembali sunyi. Rumput-rumput terbah diam-diam meregang untuk tegang. Serangga yang hilang mulai berhamburan ke sarangnya yang sudah porak-poranda, terinjak-injak. Kijang-kijang yang ketakutan muncul dari balik semak-semak. Lalu angin berhembus lagi, membawa sejuk dari arah danau dan pegunungan. Lautan hijau itu kembali menghijau dengan seluruh kebebasannya. Namun di atas nama mimbar, tubuh pelajar itu terbaring bersimbah darah. Buku-buku yang berserakan di sekitar itu seperti meratap sia-sia. Kepalanya pecah. Di bibirnya masih menggeliat sisa-sisa perkataan
yang belum berhasil ia ucapkan. Perang dan damai, dua ular berkepala dua. Namun semua itu tertutup oleh nyanyian perdamaian yang sayup-sayup terus menggeliat di gayung angin. Menggeliat di atas wajah pelajar yang telah kaku. Damai tanpa senjata, damai tanpa darah, damai tanpa kekerasan, damai tanpa pembunuhan, damai tanpa peperangan, damai abadi pragmatik, damai abadi pragmatik, damai abadi pragmatik, damai abadi pragmatik, damai abadi, damai abadi, damai abadi, damai abadi. Perang adalah anjing penjaga perdamaian. Perang adalah benteng terakhir perdamaian.